bahwa Tuan Guru Zainuddin akan ke Banjarmasin, dia akan tunggu di Martapura untuk sekedar bersalaman kepada Tuan Guru Kiai Zainuddin. Nah, bahkan ketika kita berbicara tentang bagaimana kecintaan beliau terhadap ilmu dan ulama, jika kita berbicara ulama, memang kecintaan dan perhatian terhadap ulama ini itu dicontohkan oleh keluarga besar beliau. Jadi beliau saat itu duduk bersama beliau yang bernama Haji Salbia dan juga ayah beliau yang bernama Haji Abdul Ghani dan ibu beliau. Ngomongin gue ya. Juga beliau, nenek beliau, ayah dan ibu beliau. Itu yang bernama Haji Salbia. Nengok. Nah, begitu. Di ketika kecil di umur sekitar 5 tahun, 6 tahun beliau belajar dengan seorang ulama di Martapura yang bernama Tuan Guru Hasan. Ada cerita menarik ketika beliau kecil, beliau itu oleh orang tua beliau diperintahkan untuk membawa botol yang berisi minyak tanah. Botol itu tidak besar sebenarnya, botol yang isinya pun tidak penuh. Nah, begitu. Mengingat di masa-masa itu memang zaman di sekitar tahun 1940-an mungkin Indonesia menjadi merdeka. Jadi saat itu beliau hidup memang dalam keadaan mungkin dikatakan sangat sederhana. Sehingga nenek beliau mengajarkan kita tidak bisa memberikan beras, tidak bisa memberikan ikan kepada guru ketika kamu mengaji. Namun nenek beliau mendidik untuk membawa sedikit daripada minyak tanah dengan alasan ketika kita tidak bisa memberikan guru siapa nih? Ya Allah. Maka setidaknya ketika kamu mengaji jangan merepotkan beliau. Jadi bawa minyak sehingga ketika beliau mengajar dan kamu mengaji maka minyak ini yang dipakai. Memang tampaknya sederhana, namun pelajaran itu yang membekas. Sebagaimana dikatakan at-ta'allum bisyughari kan-naqshi 'alal hajar. Orang yang belajar di waktu kecil itu seperti mengukir di atas batu. Sehingga kemudian ketika beliau dewasa, beliau menjadi salah seorang ulama di Martapura yang sampai hari ini menjadi panutan para ulama di Kalimantan pada khususnya, bahwa bagaimana perhatian beliau terhadap para guru-guru beliau. Jadi ketika guru-guru beliau wafat, itu bahkan anak dan istri guru-guru beliau sama dan hampir setiap bulan beliau mengantarkan sesuatu yang daripada anak dan janda-janda dari guru beliau, sehingga itu menunjukkan kepada kita terkadang kita hidup pun terkadang Masya Allah Subhanallah. Namun beliau mencatatkan ketika guru wafat pun bahkan istri dan anak daripada guru-guru beliau diperhatikan. Maaf ya ini. Tidaklah beliau mendengar ada keluarga. Tapi kalau ada muka lu di handphone gue udah senang. Dan bahkan tidak sekali dua kali beliau mengantarkan kiriman yang begitu banyak untuk membantu pengobatan dari keluarga. Lalu kemudian mungkin beliau berpikir sampai kapan umur manusia lalu di akhir umur beliau membawa sebuah yang bernama pakai ngaling apa setiap tempat di Kalimantan Selatan pada khususnya masih main kan tempat di Kalimantan pada umumnya itu adalah perusahaan sebelum covernya beliau jarang-jarang teman-teman saya ngomong gitu. Beliau menyatakan bahwa di dalam perusahaan itu terdapat saham yang tidak bisa digabungkan yang diperuntukkan untuk janda-janda dan yang tidak diperuntukkan. Hingga sampai hari ini anak-anak dan istri dari guru beliau itu mesti menerima jatah dari keuntungan perusahaan ini. Karena memang beliau mendirikan perusahaan ini dan beliau menginginkan dari perusahaan ini ada memang disisihkan, ada memang dianggarkan untuk diberikan kepada keluarga daripada guru beliau. Inilah contoh yang beliau berikan kepada kita bagaimana perhatian terhadap para ulama. Kita